Tus me nyuam no, tus me nyuam no tsis muaj niam thiab txiv sib nrauj lawm, tshuav tus me nyuam no nrog txiv nyob es cov me nyuam coob coob es tsib tug es tus no tus yau es twb mob los tau yog ib lub hlis ntau no es twb tsis mob qhov twg tiam sis mas nws pheej tsis noj mov li lawm ces nws pheej tso tso quav nws lub plab yeej noj tsis laib mov, noj kiag mov ces lub plab cia li rov qab tso quav thiab tsis tso quav ces cia li pheej tuav ces noj tsis tau li ces twb ua tau los ib lub hlis no. Tus me nyuam no ces nej saib saib yuag yuag sab tes sab taw, sab nyuam kav npab ces me ais me tub koj no, me ais tiag tiag li os. Peb tus me nyuam no es twb muaj 3 xyoos na, es twb tau tau thiab twb loj loj twb keej keej, twb mus tau tom teb os. Tus no yog nws pog. Twb mus tau tom teb os, tab sis twb khiav khiav mus tom tej teb tej liaj, mob tau ob lub hlis no nws tsis mob qhov twg tsis kub qhov twg li na, thiab neeg ntiaj teb sawv daws pom nrog peb pom pom nrog peb hlub os txiv. Niam mus ua nkauj fa, niam mus yuav txiv, tshuav txiv xwb, tsib tug nkaus es txiv tu tsis tau li no, tsis muaj neeg tu li na, es kuv yog nws pog es kuv tu nws nkaus nkaus xwb, los kuv los laus lawm, kuv twb tsis pom qab yuav tu li cas li. Yuav mus ua noj thiab ces tsis mus ua noj los cov me nyuam tsis tau noj, yuav mus ua noj ua haus thiab tib tug me yuag yuag li no xwb. Hais rau tej me neeg ntiaj teb, ntiaj nrag qaum pes sawv daws seb puas pab peb hlub peb tus me nyuam, yog sawv daws pab peb hlub no ces ho pab peb hlub thiab nawb, es peb tsis pom qab yuav ua li cas kiag li, peb txom txom nyem thiab. Es seb hais rau tej me neeg sawv daws seb puas muaj neeg paub tshuaj li cas na. Tej me neeb me yaig ces zoo nkaus peb twb ua txhij ua txhua lawm nws yeej tsis mob qhov twg li, nws cia li sem zus sem zus sem zus li no lawm, ib hnub noj tsis tau ib hnub noj tsis tau. Kav hlob mas haj yam me os me ntxawg. Peb twb coj mus qaws sab hoo maum, nais maum twb tsis pom qab ua li cas li na. Peb tus me nyuam no twb muaj 3 xyoos, twb nrog peb mus tau tom liaj lawm na. Peb hlub hlub tag ces peb tsis paub ua li cas, peb ntsia yeej tsis tau peb tus me nyuam li. Seb nej puas muaj neeg nyob qhov twg nrog pom nrog paub es sawv daws puas nrog hlub os tej me neeg ntiaj teb, tej me kwv tij neej tsa, nej nyob qhov twg nej puas nrog hlub puas nrog pom, hlub tshaj plaws li. Peb txom txom nyem tas ces thiab nws txiv los nws txiv tu tsis tas, tsib tug nkaus, tus me no yog tus me tub ntxawg na. Hlub tas ib sim neej los pog los los pog tsis paub mus khwv dab tsi rau noj rau hnav os. Es kuv hais li ntawd tuaj qhia rau nej sawv daws na, tej me kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tej me neeg nyob ntiaj teb sawv daws nyob tim ub tim no na, peb tso peb tus me nyuam tuaj seb puas muaj neeg nrog peb pom, puas muaj neeg nrog peb hlub os. Ua tau ob hlis nkaus no yeej tsis taus kiag li lawm na. Xyov peb yuav kho li cas, leej twg paub tshuaj li cas los thov qhia qhia tuaj rau peb, peb ho muab rau thiab os. Kuv hais li ntawd tuaj rau tej me neeg nyob tim ub tim no, nyob Nyab Laj, nyob Suav teb, nyob Fab Kis, Thaib teb tib si na. Es kuv hais li no tuaj qhia rau nej sawv daws seb puas muaj neeg nrog pom nrog paub os. Txom nyem tshaj plaws li tsis pom qab cawm tus me nyuam no li na.